Sering kita jumpai banyak suami-suami mengeluhkan tentang masalah istri. Istri yang mengeluarkan kata-kata tajam, istri yang emosional, istri yang sering tiba-tiba menangis. Dan banyak masalah yang terjadi menurut suami itu karena masalah yang dimulai dari istri. Pernikahan adalah sebuah kesatuan suami dan istri. Bukan hanya kesatuan secara fisik, tapi kesatuan dari masa lalu yang mereka bawa ke dalam pernikahan. Dan itu yang menjadi banyak penyebab permasalahan yang terjadi dalam pernikahan. Apakah peran suami untuk menyelesaikan masalah ini? Suami adalah suami yang bisa menyembuhkan istrinya. Mari kita ikut para suami, saya mengajak untuk mengikuti camp MRCDFC dan temukan bagaimana jawaban sebagai suami yang bisa berfungsi untuk menyembuhkan istrinya.